Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Kalabesa takwaba icalo icishakwata order. Icalo nga tacikwete order, tufwile twafileka fye no kuvota nga ba Watchtower, tuleiteka fye fwe bene pa kuti uyu nga aima aya fye pa kati pa, pa mutenge pafindeko ambo kubomba. Uyu nga aima afika fye mu Cairo Road pa kati pa tarmac atantika ambo kubomba. Uyu nga aima ayo ko alefwaya konse nga tatukwe nga tatulefwaya order. We shouldn't even have leadership in place. Because leadership is there to enforce laws. Apa nga twalitemwa chino chalo konza ati yes, ifyefo batanomba bali abantu bakulabombera kui. The government will reply to say kuli ama spaces umushaba abantu bamo barayamuli abashara twe twafwaira kwa kujitisha. People will still follow them to go and buy. Tabakalekyo kushitawe. People won't stop buying atyo bakuka. Eko bara kuka bashachoko aba musaru basangwa kulya abafya kufora basangwa kulya. Who still go there and buy? Not ifye obane. Wama twama no celebrate ati in fact we losing a popularity. Yes. The mandate is for 5 years. Now we losing a popularity. The fact is they will be there for 5 years. We are not going to cut that them short. And the issue of trade, Tina Chionga to Steffi, Nara losing a popularity. Then why have you been put in place? You've been put in place to provide leadership. Thinking I for former Zambians sometimes. Awa mdala te kuti wasaka manefyo. Onso wa wina wa mdala. Nangu ni wa PF ba wina will continue to be Zambians. That's the most important thing. Our focus for now should be development. Because if we ever form a dunderheads, we think government inga yafirwa ero twala kwata advantage. Nga wapishamo peni wa umfo luseno mbulanda ni nkumbo. Iyo echechi ngafirwa so ati tukamufumyepo. Mukamufumyepo akafumapo, yes. But continue looking after him until he dies. You will still continue paying for his bills, including buying a very expensive graveyard for him. But muna mwikala atafirwe so that tukamuwine. Nere bakamuwina ni wafye kada. Ukawafye kumuchiroko. Yeah. Wafya. Achabe chabe president wenu natamvya abantu mu town bakola lyenshi. Awukashana. Bakola lyenshi abantu ero bawodere abantu bararwala ama BP mu kyalo. Mwayatamvya abantu mu town. Mulefu abaga yekwisata kwa abama market mu kyalo. Alefu aba balebika efiko mu town. Ubulu amalwele ndayafuma futa kala bokulanda no takuli miti mufitatala awe gali nkombo achitafye bwino elo ati Hot FM alabako mwe bakweta ama stations aye kata Hot FM mumoneni gali nkombo mumoneni bwino mumfwe fyalelanda huko ya it's better fye not kwikala uma street bali ikala uma awe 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 it's better bayese fye umishi twikala hiyo they are almost welcome mumishi mumishi twikala ifwe nche ndopo ili. Morning, Mutale here. Is that Hot FM? Yes, it is. All right. Yeah. Just want to comment concerning this move by government to remove the vendors. Yeah, would want to sympathize with the vendors because most of them, that's where they draw their livelihood from. But at the same time, I think government ought to, I think, maintain a cleaner environment and maintain order in our streets. So we really need to strike a balance, and the government should find an alternative place for them to trade from. Thank you very much, and do have a good day. All right. Just one question. Are you happy with the new look CBD? Yes, it looks clean and there's order. I'm sure even you people, when you walk up Peasy and other gentlemen, if you are to drive or walk through CBD, there is actually some fresh air there. But at the same time, people have nothing to eat. They have no food. It's a tricky situation. Okay. All It's right. a double-edged sword. You see what I mean, Hope? Yeah. Okay. All right. Thank you very much. Thanks for calling. Thank you. Please do have a good day. Have a good day too. Awo kwena baminista balanda balebepishapo nisha abantu baleshautila ishina lya balungu Ati the vendors. They're there. And so, I'm sympathizing with them. Bushole kumfwa program y'abagari na bena balanda ati awe they were shouting the name of ECL. They want ECL. But others, I want you to Teine awe bantu John, teine awe John. And you know what I did? Na baminista balanda apa teine awe mwacho wantu washibuka shani. Calling Follow I Love Innocent Kalimanchi for more updates. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpondo. I love you, peace. I gotta go.